O, ih ndorm yie mbuo mingh haaix ndau mv bei? Nqa'haav deix dangh nzengc maaih 10 jieqv zieqv mv duqv. Waterfall. Yie mbuo mingh Guangxi Waterfall naaiv. Mingh wuov museum. Mingh faaux mbong. Wuov deix 300 lengh step wuov. Ok. Naaiv mbuo, yie dorh mbuo gan jienv mingh, ok. Ih ndorm yie mbuo daaih mangc ninh mbuo nyei bungx-jaav dorngx naaiv. Museum naaiv. Gan jienv mingh. Dorh cie mingh zorc hitv daaih mangc gaax mbuo jienv jai mbuo daaih, daaih seix mangc gaax haaix norm horpc aqv. Aengx duqv naaic camv norm nyei gorngv haaix benx horpc nyei, aengx dorh faaux jiex bun mbuo wuov beix, bieqc mangc nyungc. Camv norm nyei daaih seix mangc gaax. Mv zeiz yie mbuo bieqc gu'nyuoz museum gu'nyuoz daaih mangc ndouv loz-hnoi dorngx. Mi'aqv, saa mangc jienv mi'aqv. Dauh naaiv duqv dauh hungh mbuo mv hiuv. 等一会儿我跟你讲的这个是谁，你不要激动了。现在先把一样的事情一步一步来。 Ga'ndiev nzaangc naaiv, dauh hungh nyei mbuox. Zoux gong dorngx daaih. Naaiv Luangx Paa^mbaan miuc-biauv oc. Museum naaiv. Nduov loz-hnoi nyei. Wuov ndaangc deix zuqc haav ndaangc mi'aqv. Norm duqv haaix nyungc nyei biauv mv bei. Duqv nduov loz-hnoi zoux haaix nyungc nyei biauv mv bei. Norm naaiv nduov haaix nyungc nyei biauv. Daaih, ndau norm baaix daaih mangc gaax. O, ndau nduov maaih mienh, maaih mienh baeqc bun muangx jienv nyei. Naaiv haaix nyungc biouv mv hiuv, buatc hnangv biouv-ndom nyei naaiv. Ndiangx yaac buatc mv zeiz. Da'camv daic ndiev ga'ndiev naaiv. Maiv hiuv mangc benx cuotv. Naaiv yie mbuo cuotv maengx. Norm biauv jaax yie mbuo bieqc zuqc zuov jienv hoqc nangv nduov mv bun bieqc. Zorqv heh tutv nzengc. Yaac zuqc mv maaih hoqc nangv maaiz nduov hoqc daaih zuqv jienv. Longc 10,000 gipv naaic. O, naaiv hnyouv biouv mbe naaiv hiuv naaiv. Naaiv deix maaih deix naaiv. Duqv hnyouv biouv naaiv. Cuotv loh, cuotv maengx loh yie mbuo. Oix daaih aengx gan jienv yie mbuo mingh mangc gaax norm dorngx. Maiv dorngx mangc aqv. Ndau deix dauh dauh zueiz jienv tov jiex mv bun ninh nyanc wuov. Ok. Yie mbuo cuotv maengx ganh buangh jiex gan nqaang oc. Naaiv lungh ndorm da'laatv naaiv. Zeiv sic oc. Nyungc yaac maaih, nyungc biouv yaac maaih. Naaiv daaih hnangv lungh muonz da'laatv naaiv. Ndau naaiv. O, daaih yie ndau bueix njormh da'hnangv nor. Guei. Guei hormx ninh, guei hormx ninh daaih ndeic. Mv baac ninh gorngv 40 duqv nyei. 40 deix. Mv zuqc yie mbuo faaux Pu Si, Pu Si oc. Naaiv oc. Pu Si. Yiem naaiv Luangc Pa'baang naaiv. Mv hiuv loh. Faaux gaax maah. Yaac gan jienv yie mbuo daaih mangc gaax ndongc haaix hlang oc. La'kuqv mv jangx, la'kuqv mv jangx saauv mbu'ziex norm tei mbaeqv. Faam baeqv lengh nor wuov. Faaux gaax. O, ndoqc gorngv faaux mv dorngx nor zuqc cuotv nyaanh oc. Mv jangx saauv, mv jangx saauv. Daaih duqv longx loh naaiv. Haaix? Daaih duqv longx loh naaiv mv jangx saauv. Yie ndiev maengx taux naaiv hnangv zuqc haiz qiex, qiex zuqc aqv. Naaiv, ndau maaih sakv lomc. Wuov daaih loh naaiv zoux hnyungv baeqv. Naaiv mv zeiz sic oc. Gan jienv yie mbuo daaih mangc gaax. Daaih loh. Janx mv baac haaix dauh njutc njutc nyei gorngv faaux mv duqv naaic, mv baac gorngv 180 daic loh. Ndiev maengx mungv. Maaih deix ndiev wuov. Daic duqv longx aqv. Mi'aqv. Mbuo deix kaengx deix mingh gaax. Ok. Faaux taux daaih gaangv mi'aqv. Yie ziux dien liuz, daaih taux guangc daaih ziux oc. Se taux mv cuotv jiex. Daaih loh, kouv nyei. Dorn ni, dorn haiz kouv nyei. Yuoqv. Wuov ndaaih ndiev mengh wuov, yie mbuo faaux gau buatc ndaaih loh. Norm korng ndaaih. Maeqv kongx nor. Yie mbuo duqv laengz waac mingh mv siaaux loh. Faaux mv dorngx zuqc cuotv nyaanh nor. Daic aqv, hnangv nor zuqc faaux aqv. Mv nangc go aqv. Wuov ndiev wuov, mungv ndiev wuov. แม่น้ำโขง wuov. Wuov naaiv, taux wuov naaiv mangc jienv ndau. Wuov ndau. Dorngx loh, mv zuqc cuotv nyaanh loh. Mv zuqc mbuo mv zuqc cuotv nyaanh hnangv. Mv zuqc cuotv nyaanh san nzunc. Faaux dorngx jiex mv zuqc cuotv nyaanh. Longc baeng maah. Longc baeng maah. Longc wuov. Ti wuov. Ndau ti naaic. Longc wuov yangh wuov. Namx korngx. Ninh namx korngx ndaaih ndiev ni. Wuov deix faaux mv duqv haah, zuqc mv zaic mbuo haah mv buatc ih dauh ni. Yiem ndau ga'ndiev lomc naaiv. Ndau baengh ndau ndiev mengh norm watv wuov. Nduov museum wuov. Thank you. Oh. Oh. Breathtaking up here. Beautiful. Higher, huh? Beautiful. Beautiful view up here. Nzueic haic, mienh muoz, taux naaiv daaih loh. Se ndiev mungv naaiv. Naaiv deix mbuo nyei, deix mbuo map hnangv nor naaiv. Mangc gormx nzengc loh. Norm domh miuc-biauv yiem naaiv. Domh miuc-biauv yiem naaiv guaax. O, buatc nzengc Luangx Paa Mbaang mungv mi'aqv loh. Mienh muoz naaiv, Luangx Paa Mbaang. O, norm mungv naaiv da'hauv jiex Redding naaiv, yiem jienv norm domh horngz. Naaiv Redding, Redding, California wuov nor da'hauv wuov naaiv. Wuom yiem jienv diuh domh horngz. Domh horngz oc. Dorn naaiv mingh gaengh taux jiex saah? Daaih mv maaih kuaaiv se jauv naaiv. Naaiv mbong-baengh guaax naaiv. Diuh ndiev maengx naaiv daaih mv zeiz Namh Kongx ndaaih aqv, haaix diuh ninh mbuo heuc nyungc baengh. La'kuqv mi'aqv. O, ciex ndaix ciangv, ciex ndaix ciangv huaav wuov. Luangx Paa Mbaang nyei ciex ndaix ciangv. Luangx Paa Mbaang nyei ciex ndaix ciangv. Ok. Nor bun mbuo duqv mangc deix mbuoqc naaiv. Deix hitv deix yie mbuo mingh haaix norm dorngx nor daaih aengx ziux deix bun mangc.